Kha sajaknai, kha yokjaknai, mangplika sahui paikya, bukuk Sanjana Deborma, Tripura sak najaka cancer bemarni bagui, Tripura Hamrwi Maliya, kubun haste Twlang najak sidi nei, refa rokha Tripura ni doctor rok, tabukhe rang puisa kraini bagui, mokoli mukti yorlajak, Lukurok ni thani bika khangnani nangkha, tei Chuba sanani nangkha, borok ni nukhung. Angko tong thaya lai to holo rono subu sara last ta saidi gede Belai mokoli mukti yoro obahai, mane dukho obahai, tabuk bemar manjagui, tabuk asuk thotoro achugui ma tongjajao, tabuk rung nogrogo poriwi tongnani bo tabuk, sini manai Sanjana. Ga hasteni joto Lukurok no, omo hai, tabuk rugi rok no nogui, norok, jotono pal khlaiui, thancha khlaiui, jotono khoksa khongni khlaiui, manai Sanjana no Chuba khoba hamnai. Bonongkha tabuk Tripura nargui Maliya already refer hoka, tabuk Fatar haste kubun jagao talangnani nangsunai taibo doctor kahambai phunungnani bagui. Engka phunungnani bagui tam nangsunai rang. Norokni Chuba su nangsunai. Engka tabuk rang kobang nangmani bagui. Oni bagui tini update taibo semaru phiuka norokni bwskango. Engka jotono pal khlaiui chini manai Sanjana ni bagui jung borokni GPay number rwnai tai account tai contact number rwnai norok dadak sidak phaibo norok malai phaiui ya pharpai manai Chuba su engka tai norokni phaimaya osubida tongkhaba GPay number tui scanner tui bo Chuba khorui manai ketinin mangpiliam sujor tui situng nai tongnai rok rangcham takuk tai bukhuk chong norok no belai khena hambai khapangni takuk tai bukhuk chong jung mangplik tui ma phayoka nokbar news mangpling bukhakti salkisa sikang social media wo awai mung ngui tongmani chini bukhuk manai Sanjana Deborma umur komono tabuk bini rungmari wngkha class 9 no se pori tongkho porimani bisingo no tabuk asumsa kotorma rugi manjagui cancer bemar manjagui tabuk bini sak belai kheno thongro klaijak engka tai kwbangma sak hamnok jibi rogo tlangjak ani khwnao engka haifano Hamrwi maya rang puisa kwrwini bagui chini manai Sanjana Deborma engke borokni nukhungni tabuk buma haiko bufa borok baino ang koglam salai norokno phunuknai tamni bagui wngnani nangkha o rugrok tamni bagui hapka engke nungno Sanjana ni bufa na ano sagadi Sanjana bobo haike rugi ingramani rogi ingrama to pule yakung tola hote ngodo yakung tola kisa sing sing bini ingmani arni hote no truk truk mane bari thangka bari man pore ahino bithiro ko paicari khabuno paicari ma pore kolanpur hospital tangkha aro ungli yang khoitlang kha khoitlang ma dino khai adino lefari hokana horo adino horo lefari hoka jibi rohokata jibi rohorka bolte jibi thangei sing mas kaisa moro tongkha jibi wo ge jibi thangei borok rifut mangkha borok MRI rokhai to khaimali ate bai khaidu jotong khaikya binu yasko suja khaimien bagai ge borok jibi no hoite cancer hinso cancer ni borok jibi hospital lo ninko sungno lefari kha cancer hospital inke cancer hospital to Singapore thali arang puisa jetlang mani paiei जों थांमले नगो 15-20 दिन मतो फाइटं फाइखा तंफाइमा परे जों तेहा थांका बुकिसा सुबा सुरक रिवई इनके रिवई को आरो रिफुद डॉक्टर का आरो कैंसर न हिछो इनके कैंसर न बाइरेत लांथानि म रंगलिया हिछो तिरफ्रांगलिया ताय आते हिछो लोकरकनि नरकनि थानिगो जे बुकुक Sanjana नि बागै सुबा सुखाइमानि लोकरकनि बुसुग्रो नरकनि रंग कलाई खना 40-45 रक आबो बाइले 40 मांगलाक बाइरे रक बरो मान थानाखौ तो गोबां मानांनाय आ बाइरे थानाखौ कम मानो 3-4 लाख टाका रक तो नांगो 3-4 लाख के ताबु खंखे तिरफ्राबो अंगलिया बाइराव तलां सिदि तिरफ्रांगलिया बाइरे तलां सिदि कातिन रिस हक संनो रेफर हकता ताक नगो कलाजा के नंगले ताम खलाइ साइतो आं खाजो राजमिस्त्री जुगालि रक खयो बुनि लगे जुगालिराव गो बाखिन साइतो मनि ता आदिखिन साइतो मता ताबो निनी साजो ताक बेमारम हाय कतर मानजागि तंगमनि कैंसर बेमार हामरानानि बागै लोकरंनि थानि निनी मे सिस्टम दंनाय मेसिस तो कोई मुं जारासिनी एमएलए एमने आनो रांकिसाम रिफाइका 10,000 मतो जीबी तंग रंजित एमएलए चिनी 24 रामचंद्रघाटनि एमएलए ता इंगे आबोनि सिगांबो बर पार्टीनि होइते
Sini motai no je thumui 10,000 motor hoka. Puila jibi phaipuru. Ke tai rok to phai nai phe ko ta khono. Orang ro hai kena pai tong wai kata na. Rang to aboi ko log loi pai tong abo. Tabuk Khana bo khaimia. tabuk lukurok nang tong kusana musung. Tabuk to norok no Tripura wo tabuk jibisa khamna rogo Hamrwi si Maliya already si refer kha. Videos mane kubun hasi utlang thani. Bayar utlang di nai. Ke tabuk to rang puisa kebang nang senai. Lukurok no tong ko. Lukurok nang jotono khulumo. Mane jerina musung nai bo nang jotono koyo. Rina musung ko dati kisa phat phadi he khub belakhen kaham. Manang bo kisa dati tlang thang monuta. Jodur dawa sung do. Jodur do mane asno kaham. Ak rangchani takuk tai bukuk chang nor khanai mang kana sini tabuk bukuk Sanjana. Belai kheno tabuk umor komo thuinani musungya. Tabuk bo asugui bo tongmaya rokoi bo tongmaya asuk thotroka asugui hopung hor kolok ai tongjajau. Mokoli muktu yoru chiri khogui kabui. Kechung o mangpli rok no sini mokolo nukha hangke belai kheno khakangmai phayo. Ke tabuk borok ni nukhungo bungam bu phasong. Chawi nengui totra thangya thui muktri thangyang tongjaja baikena. Samung tanglalo koi tongko chalainai nukhungo thachingno khana khana bufa boba haike chawi tong nukhungno boba haike palai tong ke tipra sangai jotono thancha khlaiei chini bukuk Sanjanani bagai jotono thancha khlaiei nang ang jotono kise misa khoksa khongni norokni Chuba mungbai chini bukuk Sanjana norokni Chuba mung tongkha hangke khairokmani tongkhe bukha tongkhe bukuk Sanjanani bagai joto hastini Lukurok norok bono nasiganu tei bukharwanu tei Chubawanu norokni Chuba mung simsi borok nangai tongsiwo borokni le rang kitchapung kirikya je Lukurok Chuba mani kisimisa Chuba mani o rang rok bebang paibekya jibisa khamnok mane doctor rok bai laisumang nailaimangno mane gari rok malkhung rok bai laisumangno chana bo nangmani ba engko o rang rok puchukliya ke tabukhe tirprawo ongliya Bairao Twlang Nani, ini brok refer mani bagai tabuk rang taibuk kebang nangai tongkha brok ni yago tabuk ke rang kebang nang mani bising tui tamung kha tabuk brok tai kunu jaga brok ni asnani kerei jaga jumi kerei tong thainok simi brok ni chalai tong samung khlaiei malmata phalnani bo malmata bo kerei jaga jumi bo phalnabo jaga jumi kerei ke bobo haike busanu mothangai manchi nai Geneng ang jotono khairogoi hamjagoi bukuk Sanjanani bagai norok suri laiei jotono khakwar khlai norok Chuba kheba chini bukuk Sanjana hamoi kaham krung khlaiei bo teiwise rungnogo poriwui manphinai jotono Chuba kha hangke omo hai rugi rok hamnani kustanya klaisasi ke tabung kha rangni borokni tabuk krasi singoi tongkha rang kreni bagai tabuk busajukno naimaya ke bumani boma hai kok rok tong thaise thaini ang buma boni kisa kok salayen hingke ningle buma ba sajak ni bagai tam bo hai Lukurok no tam kok kesarnani musung ningle iko aban nayo tang bo Lukurok ni thani iko saijo man khai bang an sajung no bare rok Twlang Nani hinno wanso tong ta norok ni bisaluk khoro bisal buri man khorok buri beri mang khorok bere bokla so pori bakya iko okra no bo kai kha kala 7 jara pore kokran kha kai kha khorok bere ni tauk Sanjana bon number sanra 3 number 3 number ngatai bin sai kusu tong bin ko sai kusu kelas nanyo taklai kau sanani kala kyang kana khakamui phayo mokoli mukti kalayo oba kino buma bumani mokoli mukti kagya hopung sapung oba kino tabuk belai kheno dukhongui tongjajakha engko o mokoli mukti rok no husanani bagai nung ang jotono thancha khlaiei jotono bukha hamjagai oba kino tipra sangai jotono pal khlaiei bongni mokoli mukti no husawi bini o cancer bemar kotor rugi habui tongmani manjagai tongmani no hamrnani hnei jotono yapiri thancha khlaiei Chuba kha hangke hamnai abosi norok no kisarmung kechung tini nokbar news mangpling bukhakti bo jeng suriwo bukuk Sanjanani bagai hamtung kaham nungtung hamoi rungnok go teisa porinani ingtung rungnok kotorok sinnani ingtung bini busarok no borok doctor engineer khlainani hini wan sugui imang tongmani
imang rok no success khlainani musung samung khlai chai tongjo jau borok je dini je kas kamala ketak busa rok obo hayengui tongkha hingke nukhungo obo hai rugi rok manjagui tongkha hingke joto nukhungo chawi nyongui totra thangya nongo hingke obono belai kheno kha sajaknai ang obono muito khlai rwnani musungo sini bukhuk Sanjana tabuk norok to social media o nukhna bo haike matong অনেক কষ্ট একদম মানে রকইবো তংমাইয়া মানে তহনা কলাই yang গুরুগই তংমাইয়া আচুক থতর আচুক মাংনো নিনি ইয়া থেক রক বিসিমা রক অর কারা সাজাক বায়ু কে অমো বেলাইখনো রুগী বেলাইখনো কতরকো বিরাট কতর কে ও রুগী তাবু ক্যান্সার রক ন হামরনানি বাগিনো নরকনি বসকাঙ্গো মাংপ্লিক তুবুইমা ফাইকিয়া কে যতনো পাল খলাयै যত রাংচানি তাকুক তাই বুকুক চং যতনো পাল খলাयै বুকুক Sanjanani bagui norok chubadi norok ready tongdi ke tini bisingo norok chubadi brokni ang Google Pay tongkhangke scanner tongkhangka ang rirwano OTP ni skino no norok ayang tinyo chubanani khlaidi ke tai kokduk number bo ang rirwano bong kokduk number norok kokduk number tuibo contact khlaiयै dadak sidak phaiयै brokni nukhungo malaयै norok sak baithangno ya phapanyani musungo hungke abo nobo norok na ang jorar jangnai kokduk number ni bising tui getai norok phaiawoi hasala tongtho tui jara bidesh tongnai rok joto chakri paikri khlainai rok phaimeya norok hungke scanner tui bongni gpay number tui norok chuba hoi mano ke jotono pal khlaiयै thansa khlaiयै depression obaike buthaya jotono thansa khlaiयै chubanani khlaidi aboso nongno koimo ke paithago dara nini mane kcharmung tom tongnai paithakni paithakni kesarmung toi kabono jara rimanam khabe kisa dati ingko ditho dai ribaitho ani paithakni koimung asungo ham dati khlaiयै norok chuba kha hangke dati no tolangjaknai phataro Tripura Hamrwi Maliya phataro matlang sinai ke rang kebang nang sinai bile tabuk abo sikok ke borong inukhungni bina ama babu song tabuk joto lukurok ni bukhaktui chuba mungni bisingtui nasinglai jak ke tinin mangplik omsik jorotui sutung nai tongnai rok jotono thansa khlaiयै hamjong bisingtui norok chubanani khlaidi chini bukhuk Sanjanani bagui jotono khulumka hambai